Isiané dudu laksana. Sayuwakti patut Ratu, mangkin titiang dados sisia sapunapi kayun Palungguh? Oh, Ratu, Ratu. Ayo, ayo. Mangkin matak sisian-sisian ini. Duh, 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 Ratu Palungguh, panggihan titiang luluh sisia duéné. Kaum. Loh, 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 adin-adin aja makejang. Dabdabang, dabdabang déwék akhiré susun adi, loh. Nah, pang kéto suba, Luh. Pang maciri, Luh. Pang maciri nang dadi sisia dini. Nggih, sesuunan Ida Hyang Betari, Luh. Nah, matur malu, matur, matur, Luh. Durus, durus, Ratu Hyang Betari mawacana, napi sané mawinan Ratu nitah sisia mangkin tangkil niki, wénten wicara napi? Yéh, cai liak-liak sisian mémé ajak. Yang ajak tepautanan Palungguh Ratu Hyang Betari, ai nyai sisian mémé ajak makejang. Lena-leni gandhi kuyang wasisa mahesa dana suda malunguan suda mangké. Lena-leni ngaran kuyang makejang. Mangkin wakaken talinga pangrengaken aku. Jani péngpéngan kuping nyai kaduané. Mapan jani wus panumaya tumiba lawan kita. Wah, ngaturaken kurang guru susrusa. Duluran kita bakti ring titah ibu bakti. Jani pasti dipocol dini di belajar ngeliak makelo, jani édiana cihna subakti Ida Hyang Betari. Mangkin pepareng lawan nami, lumaku maring Sétra Gandamayu, réhan pangliakané. Oh, nyai ka tengah Sétra Gandamayu, réhan apa kebisané, apa manuna saja-saja dini. Mangkana arep kan arep ingin kuat. Oké, oké, kegiring apa sih? Madung. Yan kuning makanenak adu tangian kuparang lumaku. Nah, bangun, bangun, Luh. Iring, iring, iring Hyang Betari, Luh. Bangun, bangun, dengan sisi yang bangun. Iring, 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 iring. Nah, jani sungguh panumayu. Oh, kita sang buta peteng. Murangké pepareng raksakaken lipanan panistian. Nah. Sisian, sisian mémé, sisian, sisian ibu bersama. Udah putih, bye, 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 bye. Eh, lihat, lihat aja. Nah, lihat kita bersama. Mapupul, mapupul, kita mapupul. Bye, mapupul ini, ya. Sandi. Mider-mider lho. Apa né peplajahan né? Apa né pelajahan né? Sekali dina di jagat Tirah nunas peplajahan Ida Hyang Betara. Akéto subala, demen-demen kok ninggalin bocah kejang-kejang kéné adén-adén kok. Mati bajing. Ora nak gumi suud dodolan terus sing kenepet. Kéngkén jani carané. Pas mara ajak ngobrol saget berbuka. Orin sing kena ban sing rasa ban gumi. Nah. Mara sisian luhur. Mara Gusti Patih kal mamargi, kuatang margi. Jani nyén lawan. Nggih. Gusti Patih tangkil. Gusti Patih. Sisian ini begitu sakti wong sari. Oh. Duh, nu dadi supran. Nyén ya paling sakti wani sing patut didiang gitu. Wah, arep usah dilarang. Eh, mangkin sia. Né jani milih Déwa Agung. Oh, mara sisian. Sisian ki bos sakti itu lah kerupuk jagat. Bener. Indah, sakti, indah. Eh, kuala ngaken ilah. Hei, kuala ngaken ilah, iya, iya. Wah, iya, iya, jadi, Raden Patih sampun weruh kawisayan. Wake suba nawang kéngkén kawisésan. Kita ngelaraken di madan calon. Larang sane wasta calon larang. Kawisésané. Kawisésan. Ada di melayang. Berapa? Ya. Yén nak ngajin, pemeliakan, yén nak belajar, pemeliakan. Begitu tingkatan pemeliakan. Itu ajian pemeliakan. Ada ning ajian, ajian liak barat. Liak barat. Liak bulan. Liak bulan. Liak pemamoran. Liak pemamoran. Liak bunga. Liak ngisep sari. Liak ngisep sari. Liak randu. Ané paling sakti madan liak Siwa Langkang. Ané paling sugih itu kawan. Oh, ané paling sakti. Ané paling sugih liak ngisep sari. Apa tadi gitu? Sari itu situ. Yes. Woi! Waduh, Raja. Né Gusti Patih suba sayaga ngantangin kawisésan. Hah. Amongkén ngendih pangeliakan ini gila. Amongkén ngendih kesaktian Walu Raja. Hah. Gusti Patih suba siap dengan busana baru dan Gusti. Ah. Wis baru. Yén suba dengan aji temadan Siwa nglangkah di atur. Kéngkén ja kena né. Kéngkén ja kayu né. Api barak, api ireng, api jenar, api putih. Ndang ya musuhan. Tuh, kawisayan. Yén né jani, nggih, ada né madan I Wayunata, nggih, yang larang madan Panca Durga. Panca Durga. Yan metu geni pada wonten ing tungtung raga. Yén pesu api, ya ada ngaran Hyang Waringin Sungsang. Sing damel reto makan Hyang Waringin Sungsang. Ayo bener, iya, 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 iya. Yan metu geni ada ngaran wonten ing netran kali. Iya. Wayah itu mengarang dia Brahma Sumeru Jadwal. Brahma Sumeru itu asli. Yan metu geni ada wonten ing karnan kali. Wapi. Kalantaka ya. Komandan Pangalianan Brahma Kalantaka. Sing ada, yén ada ngidang ané melarang madan panca lumes. Lén diri Eh, walu ngatén dira. Menadi apa ja kita? Hei. Dadi apa ini, oh, nyanyi? Adé tumpang 11, siwer mas. Iya, iya, té kira-kira patih tas karo. Yan tan lempas kiwa kalawan tengen. Yan tan putus yayat iki mastakan tan sida guna tapak. Yén sing pegat lima batis kiwa tengené, yén sing beles sirah kakiné sing anu kirim. Kalau pisanan ibu, ada apa? Wéh, Duraka. Wana geni ngapar-ngapar bangkar nani wana geni. Duraka Malésa Duraka. Wana geni apa-apa barang uling daksina désa uling lor. Iya, iya, teki. Ulun sampun weruh kita kawéh panugrahan dening Sang Hyang Brahma. Brahma, nyai panugrahan Ida Hyang Betara Brahma. Iya, tur ngabar-ngabar marga ten pasti manésa. Yén ada api ngendih uling kauh. Jenar kangwanannya. Kuning ngendih. Mahadéwa kawéh panugrahan. Iya, Mahadéwa. Geni pedah ngabar-ngabar jenaka. Rinulung sampun weruh Sang Hyang Iwak Iswara kita kawéh panugrahan. Yan genina. Metu saking Betara Wisnu. Ida Betara Wisnu yata kawéh panugrahan. Yan rumun metu marwatani. Sang Hyang Siwa ngelaraken Durga Berawi ida kawéh panugrahan. Panugrahan Ida Hyang Siwa, Siwa nai ngelarang ati Durga Berawi. Eh, Wanunata. Menawa sewu kita polih sisya. Mirip siu ini lah sisya. Siu ini lah sisya. Rebut iya yang itu macan macan merebut dari. Kena ngapa kerja? Rebut patih. Menawa anu meseh apa? Niki sampun. Anu reksa. Nggih, anu reksa. Apa nama 200? Sok satu. Kewala pada yatna, kewala pada yatna. Sirah semak, silakan. Walunata pules. Pules. Betén kayu punyan kepuh gedé inatah umah. Monto penguyak sisiané ngidah pules, nyai. Walu pules matané nelik, layané nyelek. Merek. Raka, ulun pinaka senopati. Nggih. Karena mati wong atur. Nggih, nggih, baru. Ulun Raya Reksa. Nggih, kewala kita yatna, yatna. Nggih, nggih. Eh, siapa, siapa itu? Waduh, Raja! Hei, waduh, Raja, bangun, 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 bangun. né dangdang né, ya. Yén sing mai tuun ka pertiwi, bangwang wakil permahpak kita baru sepanca. Ada apa? Mula saja iri, aé. Kéngkén, apa tepuk, apa tepuk? Yén cara dunia bumi, yén sing belah kanan kiri sing tau guna apa. Nggih. Wan kami apa tepuk? Makin wawané, wawané, wawané. Wawané malih pisan, Gusti. Wawané. Aduh. Ini.